Manje ngomlomo kuyabonakala mina nawe sawasemakhaya. Manje abantu abadala. Noduma-ke ube nalesikhwanyane nawe. Awu siyalwa yini madoda? Bese besikhumbule kakhulu. Ngawafaka ku-blue King Zoso. Sibashiye noTsabalala. Zaphuma laba reject kanye usomlomo uMandla kumina. Okay. Beliyephi le South Africa hayi besikhona. Hayi basikhona, basikhona. No. Ababona ngathi bele bengihlupha nala. Iqinisile.